D'Lëtzebuerger musse wëssen, datt de Sonnden e wichtegen Dag ass fir d'Zukunft vun dësem Land. Wa mer d'Auslännerwahlrecht géifen an der Verfassung verankeren, géif dat bedeiten, datt dat definitiv ass. Et ass net méi réckgängeg ze maachen. An et muss ee wëssen, datt no engem éischten en zweeten an en drëtte Schrack kënn, bis hin zum passive Wahlrecht, dat heescht, datt den d'Auslänner och kënne kandidéieren, fir an der Chamber gewielt ze ginn. Mir als adr sinn der Meenung, datt och déi kommend Generatiounen Lëtzebuerger musse kënnen iwwer eis Souveränitéit decidéieren. An dofir plädéiere mir derfir, Neen ze soe beim Auslännerwahlrecht a Jo ze soe fir datt den d'Auslänner sech integréieren, eis Nationalitéit iwwert eis Sprooch unhuelen an dann hu se dat aktiivt an dat passiivt Wahlrecht. Mir gi kee Risiko an a mer si sécher, datt och an Zukunft d'Lëtzebuerger eleng iwwer eis Souveränitéit wäerten decidéieren.